Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Amin Musa. Mapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapempha nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo kuti ithandize pokweza ntchito za chuma. Bungwe loyendetsa chisankho ladandaula ndi chiwerengero cha anthu omwe akulembetsa mukaundula wa voti pa chisankho chomwe bungweli lichititse m'madera ena mdziko muno. Ndipo thupi la katswiri wakale wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames Esau Kanyenda alika m'manda ku UK lero. President Professor Arthur Peter Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti ukadaulo omwe nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo a Simon Itaye ali nawo uthandiza kukweza ntchito za chuma. Iwo analankhula izi pamwambo olumbiritsa ndunayi ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu mwa intumodzi wadza nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati wakhulupirira Simon Itaye udindo wa nduna wa zamafakitale malonda ndi zokopa alendo kamba ka ukadaulo komanso maphunziro ozama omwe anachita zomwe ati ndi zofunika posintha kayendetsedwe ka chuma cha dziko lino. Tate wa dziko linoyu wauza nduna yatsopanoyi kuti ikhale yolimbikira kamba kuti yasankhidwa nthawi yomwe dziko lino layika chidwi pokonzanso chuma cha dziko lino. As you know, that my goal is to turn this country from importing to exporting, from consuming to production. We have got to produce, we have got to manufacture things and export them. There is no other way out. Whether we're talking about forex or economic stability or exchange rate or reduce interest rate, whatever, we cannot achieve that unless we produce and manufacture. And that's why I created this Ministry of Industrialization and business and trade and tourism. I looked all over the country, all the people, and the name that came forward was one of Simon Itaye. Polankhula atangulumbiritsidwa Simon Itaye adagwiritsa ntchito ukadaulo wawo pa ntchito yomwe apatsidwayi. Imene ndiona kuti pakali panopo zinthu sikuti zili bwino kwenikweni ndipofunika kuti tiyang'anitsitse kuti tione zingayende bwanji. Ndi udindo mina ndipatsa uyang'ana ma industry, trade, business ndi tourism udindo ofunika kwambiri fika zinthu zonsezo tene uchita coordinate kuti ziyende bwino. Ndikukhulupirira kuti tigwira ntchito ndi anthu amene ali ku ministry kuti tionetsetse kuti zinthu zikuyenda bwino. Itaye alowa m'malo mwa a George Patrick omwe asankhidwa kukhala governor wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve. Mwa intumodzi MBC Lilongwe. Padakali pano President Mutharika wapempha amalawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba yomwe yagwa m'madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa amalawi mawu a m'Baibulo ochokera mu 2 mutu wa 7 ndi 14 omwe amati ngati anthu anga atchula dzina langa kudzichepetsa ine chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndikuwakhululukira machimo awo komanso ndidzachirisa dziko lawo. Iyenso anachula malemba a m'buku lolemekezeka la Quran pa sura Nuhu 71 ndi 12 mawu omwe amati ndikupatsani chuma ndi ana zomwe ndizokongoletsa za dziko lapansi, ndikukupangirani minda yokongola, ndikukupangirani misinje yothirira mbewu zanu ndi kumwetsa ziweto zanu. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira mkuja lachisanu likudzali pa 6 February mpaka pa 8 February la Mulungu likudzali apeze tsiku lomwe achititse mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Ndipo mbusa Baxter Maulidi akuthirirapo ndemanga pa nkhani. Choyambirira titende kuti ndi chinthu chopatsa chidwi kwambiri kuti mtsogoleri wa dziko akhoza makhala patsogolo kuuza mtundu wa
anthu amene akuwatsogolera kuti tikaona kuti mwina pali pena pake kavuto tipemphere. Ndikuona kuti sikoyamba a president kuchita zimenezi, mbuyo muzakhazi kuchitika ndithu. So ndi chinthu chopatsa chidwi kwambiri andi cholimbikitsa ngati dziko kusenzana kuti a president athu Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu amene amaopa Mulungu. Chimene chili chinthu cholimbikitsa kwambiri. Chimenenso ndikuona kuti amalawi ambiri kutengerapo chitsanzo kukhala kuti dziko lathu ndikuopa Mulungu. So pamene president akumemeza Malawi tonse kuti ikhale pamaondo kupempherera dziko lathu makamaka nkhani ya mvula kuti igwe bwino, ikhale zinthu zokolola zabwino, chifukwa kugwa kwa mvula ndikwina komanso kukololanso ndi chinthu china. Zonse zimatengera kuti Ambuye alowererepo. Kupoza kugwa bwino mvula koma ngati Ambuye sanalole mwina sakolola zabwino, koma tikapemphera ndikuti china chilichonse chimayenda bwino. Ndi chinthu chosangalatsa kuti tili ndi mtsogoleri amene kuyang'ana kuti kwa Mulungu tikumene kumachokera mayankho onse. Kotero ife Malawi tikuyenekanso kutero. Potsatira pempho la mtsogoleri wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika, muganiza kuti inu ngati mbusa udindo wa Malawi aliyense ukhale wa mtundu wanji pa pempho limeneli? Ineyo ngati mbusa chimene ndikuyembekezera kunena kuti Malawi aliyense atenga pempho limene mtsogoleri wathu wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika watipatsa kuti tiye tikhale pamodzi tipemphere. Chifukwa tikupempherera dziko lathu, tilibe dziko lina ndi lomwe la Malawi. Ndiye kuti tonse Amalawi tonse tikuyeneka kubwera pamodzi, posawerengera kuti ndife azipembedzo zotani, posawerengera kunena kuti kaya kunkhani ya ndale ndi china chilichonse chimene tikuzoganizira, koma podziwa kunena kuti ifeyo ndife Malawi, dziko lathu ndi la Malawi. Tikapita kunja amanena kuti ndife Malawi. So chifukwa choti ndife Malawi, mtsogoleri wathu akutero kuti tiye tipemphere tonse, tibwere pamodzi tipemphere. Mvula ikabwera sisankha pobwera, ibwera kwa wina aliyense, Malawi wina aliyense. Zabwino zikabwera Malawi zikhala za ife tonse Malawi. Kotero tikuyeneka kukhala Malawi amene titenge chimenechi tibwere pamodzi tipemphere kupemphera dziko lathu. Kupemphera dziko lathu zabwino zikabwera ndiye kuti basi Malawi amene akupambana ife tonse kulundikanso madalitso. Dziko la Malawi lasainirana mgwirizano ndi boma la dziko la Luxembourg wa ndalama zokwana 30 biliyoni kwacha zomwe mwazina zithandiza pa ntchito za maphunziro za malonda komanso kutukula miyoyo ya anthu akumidzi. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yafotokoza izi ku Lilongwe pamapeto pa zokambirana zomwe anali nazo ndi wachiwiri kwa nduna yakulu ya mdziko la Luxembourg a Xavier Bettel komanso mwambo osainirana mgwirizanowu. Charles Wahara ali ndi ripoti. Poyankhula kwa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, nduna yona zakunja kwa dziko lino ndi ubale wa mayiko ena a George Chaponda anati mgwirizanowu wabwera pa nthawi yake pomwe dziko la Malawi lokumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo achilengedwe komanso kuvuta kwa chuma. Achaponda anati kusainirana kwa mgwirizanoko kukuonetsanso chikhulupiriro chomwe boma la dziko la Luxembourg line nacho mboma la dziko lino pomwe likugwira ntchito ndi kukweza miyoyo ya Malawi. Tikuthokoza kwambiri chifukwa kufika pa nthawi imene ife tili ndi mavuto ambiri kuno ku Malawi. Madona athu amene anali kutithandiza chifukwa cha zina ndi zina zimene zikuchitika m'mayiko wamwawo achepesa chithandizo chawo kwa ife. Ndi ife tsopano zakhala zikutivuta nkhani zokhala ngati zowathandiza anthu ngakhalenso ma refugee aja amakhala ku Zeleka camp. Choncho kambe zinthunso zokhuza za umoyo ndi zina. Choncho kubwera kwa awa atithandiza kwambiri pa mgwirizano umene tili nawo. Pali zinthu zokhuza za umoyo komanso zothandiza anthu akumizi. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa nduna yakulu ya dziko la Luxembourg a Xavier Bettel anayamika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe boma la dziko la Malawi likuchita, atikamba kuti izi zithandiza kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chibwerere. Iwo anaonjezapo kuti n'chifukwa chake boma la dziko lino likuyenereka kuthandizidwa mu ntchito zosiyanasiyana zomwe likugwira. Pali chiyembekezo kuti lachitatu a Bettel apita ndi kukacheza mboma la Dowa kumalo adzaleka komwe kukhala anthu omwe anathawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Boma layamikira ripoti latsopano la Malawi Demographic Health Survey 2024 lomwe bungwe la National Statistical Office latulutsa ponena kuti lithandiza kukonza ndondomeko yabwino ya chuma cha dziko lino kuti chifikire magawo onse ofunika kugwiritsa ntchito zotsatira za kafukufukuyu. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa ripoti ili. McDonald Chiwayula wadza ndi zambiri.
Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati ripoti ili lapereka zotsatira zakafukufuku zomwe zithandize boma pochita dongosolo la chitukuko komanso kuyika ndalama m'madera onse ofunika omwe angathandize kukweza chuma cha dziko lino. Iwo ati ngakhale zotsatira zina zakafukufukuyi zaonetsa kuti magawo ambiri akuyenda bwino, palinso madera ena omwe akufunika chidwi chapadera kuti ntchito zina zomwe sizikuyenda bwino azikonze. Ndi ripoti labwino kwambiri limene litathandize boma komanso ma NGO madonors athu kuti tikamapanga budget tizoona kuti kodi ndi mbali iti yomwe tingathe kukonza kumbali ya social protection. Ili thandizaso tikamapanga mapolicies athu kuti kodi mapolicies athu tiyangane mbali iti ya umoyo wa munthu kuti policy planning athu ikhale yabwino komanso tikamapanga allocate budget tioneseze kuti zikupita kuyenera kumenenso kukhale ndi more impact. Potirirapo ndemanga wachiwiri kwa nduna za umoyo a Charles Chilambula ati ripoti ili lithandizanso kukonza ntchito za umoyo. Ripoti imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa itithandiza kuona kuti mavuto inene akuti ivuta ndi ati ndipo tingathane nawo bwanji komanso anthu otithandizawo azikhala ndi umboni kuti palidi mavuto amenewo. Commissioner wa bungwe la National Statistic Office a Shorton Kenyanda ati kafukufukuyi akuonetsa kusintha pa zizindikiro zina za umoyo koma pakufunika kuonikanso kadyedwe ka ana kuti asamakhale onyenchera. Nambala ya anthu amene akufuna njira zakulera ikukula kusiyana ndi imene inalili 2015-2016. So zina mwa zimene tikuona kuti zapanga improve ndi zimenezo. Koma mwina pamenso tikuona ngati kuti sinachite bwino ndi nkhani ya katemera wa ana amene asanafike zaka 5. Timaona kuti 2015-2016 ana pakuti 76% analandira katemera yese. Kwa panopa pa 2024 tuona kuti chiwerengero chatsika kufika pa 67%. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa akatswiri achitukuko ati boma liyike chidwi kulimbikitsa chisamaliro cha anthu okhala m'midzi. Ndi imene timati primary health care kulimbikitsa kwambiri kuti ndalama zisamangothera mzipatala ngati ukamuzo central ngati ku Queens zizipita ndithu kumene anthu amakhala. Ndi imene timati primary health care imeneyo kuti tizipita primary health care suti tizingonena kuti munthu wadwala kale titani timuchiritse koma tizionanso zimene zimapangitsa anthu kuti asamadwale kaya za umoyo za madzi kuti akhale bwanji za family planning vaccination ndikumene kuti tuyeneka kuti tizipitiriza kwambiri kumene. Bungwe la National Statistical Office lati ripoti ili la Malawi Demographic Health Survey 2024 likupereka chiwunikiro chabwino pa ndondomeko za dziko lino kuti umoyo wa Malawi upite patsogolo. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Unduna oona chisamaliro cha anthu walimbikitsa mafumu m'boma la Chikwawa kukhala patsogolo pokhazikitsa sukulu za mmera mpoyamba madera mwawo. Izi zikudza pomwe boma linakhazikitsa ndondomeko ya changu yothandizira kugawa phala kwa ana okwana 47,000 msukulu 401 za mmera mpoyamba maboma akuchigwa cha Shire makamaka akuchigwa cha mtsinje wa Shire mothandizidwa ndi kundunawo. Hamida Kazembe walemba ripoti ili. Poyankhulapo pamwambo oyendera sukulu ya mmera mpoyamba ya Mpokonyola ndera la mfumu yayikulu Katunga, Anavicha anatsindikanso kufunika kuti mafumu azitenga mbali pothandiza ntchito za sukulu za mmera mpoyamba ndipo apempha mafumuwa kuti azipereka malo oti amangepo sukuluzi. Ndinalimbikitsa mafumu kuti aonetsetse kuti makolo onse akupititsa ana awo kummera mpoyamba komanso aonetsetse kuti akupereka malo abwino okwera onena kuti akhoza kumamangapo skuluzi. Pali malo ena amachita kudziwikiratu kuti chaka nchaka pamakhala pakudutsa namondwe malo amene ndi bwino kuti akhale owapewa komanso aonetsetse kuti makolo ena makamaka makolo opeza pachingerezi timati ma step father kapena step mother asamachitire nkhanza ana owapeza, ana atetezedwe, ana apite kummera mpoyamba, ana akhale malo abwino ovomerezeka komanso nyumba zizimangidwa zolimba, minda iperekedwe kuti anthu asamangodalira kuthandizidwa azitha kuzidalira okha. Mkulu wa bungwe la Feed the Children Henry Makwelero omwe akuthandiza anawa ayamikira boma kamba kodzipereka pogwirana manja ndi bungwe lawo potukula miyoyo ya anawa mderali. Chaka chino chikamatha ndi kuti ma CPCC onse amene alimo malo muno over 15,000
kulikonse atha kumapereka zakudya kuti ana azidya. Monga mukudziwa ine kuti mmera mpoyamba ana akadya bwinobwino ubongo wawo soma kwima bwinobwino nzeru komanso matenda ambiri amene madwala atakula amachokera kufuna kuti umoyo wako mmene umakula sunadye moyenerera. Ndi kunafana tuyensise kuti tikuwapasana zoyenerera kuti nthawi imene akukula asazakumanire mavuto osiyanasiyana kusogoloko. Mmodzi mwa makolo ana omwe amapita ku sukulu ya mmera mpoyamba ya Mpokonyola mbomali Esther Mpanginjira ayamikira kubwera kwa chitukukochi zomwe anati zithandiza kakulidwe kabwino ka ana. Ineyo kubwera kwa bungwe lili ndinosangalala palibe china chonse chimene ndikuona kuti ndichopwetekayi china chonse ndimangoona kuti ndiyana ndiyabwino foyona kuti zintchito zanga zimene ndimagwira ine ndimagwira zintchito zanga ndawa kwambiri koma ndikambotenga mwana wanga ndikamusambitsa kubwera kunoko ndikamapita ku nyumba palibe chimene ndimakachita ndimakaiona kuti ndimandifurayi. Unduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ulumali komanso chisamaliro cha anthu ndomwe ukuthandizira ntchitoyi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapempha nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo kuti ithandize pokweza ntchito zachuma. Bungwe loyendetsa chisankho ladandaula ndi chiwerengero cha anthu omwe akulembetsa mukaundula wa voti pa chisankho chomwe bungweli lichititse m'madera ena mdziko muno. Ndipo thupi la katswiri wakale wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames Esau Kanyenda alika m'manda ku UK lero. Takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu bungwe la Malawi Electoral Commission ladandaula ndi chiwerengero cha anthu amene akulembetsa mukaundula wa chisankho pamene bungweli likukonzekera kuchititsa chisankho chapadera madera ena mdziko muno. Commissioner wa MEC Mbusa Philip Kambulire amalankhula izi atayendera malo ochitira kalembera dera la Blantyre West. Malingana ndi akambulire bungweli likuyang'anira kulembetsa 10% ya anthu omwe analembetsa chaka chatha. Tikungoyenerabe kulimbikitsa kuwadziwitsa wanthu tolera mapulogalamu osiyanasiyana amene timapanga kuti anthu adziwe ena akuona kuti sakudziwabe mpaka pano. Komanso njira ina ndi yakuti monga timachita ma radio programs kuonjezerapo zimagalimoto zathu zimayenda kumalengeza tipitirabe kutero kuitsabe ntchito njira ya mafumu komanso pena ngati masukulu mwinamu amagwiritsa ntchito ana asukulu kuwauza uthenga kuti anthu kuno kuti atsekulira kuchita kalembera wa mavoti kuti anthu akhale ni mwayi okasankha phungu wakumtima kwawo because constituency inoyo ilibe phungu kufikirana pano, so akuyenera kuti abwerebe ndi kuti akasankhe phungu wakumtima kwawo. So iwo amene sadalembetse pachiyambi akuyenera abwere kuti akalembetse. Iwo amene adalembetsa kale palibe vuto chifukwa chonena kuti amenewo angobwera ukaona ndikatsimikizira mayina awo tikatsegulira pa 17 ndi pa 18. Koma pakadali pano tikufuna okhawa amene nthawi yapita ija chaka chatha chija sadalembetse ndi amene tikuwafuna pano. So mmene taonera anthu akubwera ndithu zambotilimbikitsa. Ngati meki ndife okonzeka chisankho chitimachiyembekeza kuti chichitike ndithu ifoti pali madera amene alibe wayimirira ku nyumba ya malamulo kapena ku council. Ndikotera kuti ndi chiyembekezo chathu kuti chisankho chimene chichitike ifeyo tidakonzeka kalekale. Uchokera mmene timamaliza chisankho chija timapitira nayo programu iyi timembekezabe kuti mukota inoyo tena opanga chisankho china pa election mcholinga chakuti makonstituency kapena maodi kumene kulibe wayimira asankhidwe wayimira kuti akayimire anthu ku nyumba ya malamulo. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko apita Mukhito yati gawo loyamba la ntchito yolembetsana kuti akhale ndi chiphaso chakubadwa yayenda bwino. Ndunayi yati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri kuti ana akhale ndi chiphaso chakubadwa komanso zikalata zovomerezeka kuti azitha kuchita zina zonse mwa ufulu wawo wachibadwidwe. Iwo anayankhula izi pamene anayendera ntchito ya kalemberayo m'boma la Dedza. Miriam Kaliza wadza ndi zambiri. Nduna za chitetezo cha mdziko apita Mukhito pamodzi ndi achiwiri awo Anomani Chisale anayendera sukulu zingapo m'boma la Dedza ndi cholinga chofuna kuona kuti ntchito ya kalemberayi ikuyenda bwanji. Mukhito anati iwo ndi okhutira ndi ntchitoyo ndipo anathokoza kudzipereka komanso kumvetsetsa kwa anthu zokhudzana ndi kalemberayo. Mukhito anapitiriza kunena kuti kulembetsa ana msanga kumawapatsa chizindikiro komanso kuchepetsa mavuto amene angatha kumane nawo patsogolo. Ndipempha Malawi onse amene kutimvera pa nthawi ino kuti tikupempheni kuti phase 1 inali phase 1 tizipita phase 2
tikupempheni kuti nonse chonda amene muli ndi ana ochepera zaka 16 bwerani mwaunjinji mukalembese. Kalemberayu kuthandiza kwake ndikunena kuti 1 tikupereka dzina kapena titi identity kwa mwana aliyense kuti adziwike kuti mwanayo ndi nzika ya Chimalawi. Komanso ngati akuboma amatithandizira tikamachita maplani achitukuko m'madera mwathu potsindikira kuti chitukukochi kuti chita target ana angati. So kalembera ndofunikira kwambiri ku dziko lino. Poyankhula m'malo mwa abwenzi omwe akuthandiza boma pa ntchitoyi, kazembe wa bungwe la European Union ku Malawi kuno a Daniel Aristi anati ntchitoyi yayamba bwino ndipo zinali zopatsa kaso kuti anthu ayilandira bwino ndipo akupita kukalembetsa mwaunyinji kusonyeza kuti akumvetsetsa kufunikira kwa kalemberayu. Kazembe wa dziko la Ireland ku Malawi a Kate Bloody akufotokoza m'malo mwa onse othandiza boma. Campaign iyi ndiyo funikira chifukwa mwana aliyense ndiyo funikira. Pamene mwana aliyense adzakhala ndi chipaso, ana amenewa adzatha kufikira kutekera kwawo, kupita skulu, kupita chipatala, patsogolo ana awa adzatha kuvota. Gawo loyamba la kalemberayu linayamba pa 26 January ndipo likuyembekezeka kutha pa 4 February chaka chino. Ndipo maboma omwe kalemberayu wakhala kuchitika ndi Chitipa, Likoma, Dedza, Blantyre komanso Machinga, ndipo wachitika kwa masiku 10. Kuchokera kuno ku Dedza ndine Miriam Kaliza. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumizi Ben Phiri yati unduna wake ukukonza dongosolo loyenera kuti msika wa Wakawaka usamukire ku msika watsopano wa ku bypass. Izi anena atayendera misika iwiri yonseyi yomwe ili mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ali ndi zambiri. Chaka chatha boma linalamula kuti anthu omwe amachita malonda pa msika wa Wakawaka azikachita malonda awo ku msika watsopano wa bypass. Izi ndizo zachititsa kuti ndunayi iyendere msika watsopanowu komanso wakale kuti ione mmene zinthu zilili. Aphiri ati alembera chikalata china anthuwa kuti asamukire ku msika watsopanowu omwe akuti uli ndi zinthu zambiri zofunikira pa msika. Kuti mmene takumana lero tipita tikakambirane tiyang'ane ndondomeko kuti kuchoka lero tiyenda bwanji kuti tikafike mmene mukudziwira malamulo a dziko lino amanena bwino kuti pamalo pakhale msika pafunike zotani. Ndiye tikakayang'ana zimenezo ndiye tikaona tsopano kuti zatere ndiye tikagwirizana kuti mayendedwe athu ayendenso motere, tikatero tichita communicate koma tinakambirana kale pali kale zipepala zimene zinanenedwa kuti pofika nthawi yakuti tipange zotere ndiye ndikhulupirira kuti zimene zisatero. Ndipo wapa mpando wa msika wa Wakawaka Amloleni Mangolomera ati mavenda pa msikawo sanakonzeke kuti asamuke. Utenga kuti tichoke sitinaulandire bwino chifukwa atakhala 12 years tili pa mpando palibe vuto lililonse omwe timakumana nalo koma chachikulu kwambiri chikubwerapo ndi jealousy. Chifukwa chali jealousy ikubwera bwanji munthu ndi Malawi ziteka ifeyo tiyenera kuti akambirana ifeso ndi Malawi tikambirana nawo ifeso ndi Malawi monga anenera ndunaja ifeso tikambirana nawo. Koma bwana Nkumba wa boma la Lilongwe Astali Chimwambiwa auza nduna yoona za maboma ang'ono kuti malo atsopano a msika wa ku bypass omwe ndi wa mahekta 1.6 ndi akulu kuti amalonda ochuluka atha kumachita ntchito za malonda mosavuta. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Bungwe lomwe silaboma lotchedwa CSO's Leaders layamikira boma poonetsetsa kuti zinthu zofunika kwambiri pa umoyo wa munthu zikupezeka mosavuta. Membala wa bungweli a Steve Chimwaza ndiye wanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe bungweli linachititsa mu mzinda wa Blantyre. Achimwaza ati kupezeka kwa zinthu monga chimanga komanso mafuta a galimoto kutanthauza kuti chuma cha dziko lino chiyambe kuyenda bwino. Usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi umene anthu amaudikirira. Taona zinthu zambiri zikusintha. Mwachisanzo atangotenga dziko sananene zambiri taona inflation kapena tena kuti chakudya zinthu pa nsika zikukhala mokhazikika mitengo ikukhala chimodzimodzi. Chakudya taona chimanga chikusika mtengo lero lomene tikunena pano tikuchoka mu January lero ndi siku lachitatu mu February koma chimanga chikufika 40,000 zimene zikuonesa kunena kuti anthu safa ndi njala. Titaona sokolera ona kuna kuti dziko lino lilibe chakudya
mwansangasanga anapempha maiko akunja kuti athandize ndi chakudya zimene taona chimanga chikuchokera ku Zambia kubwera kuzagayira Malawi mwaulere. Izi ndi zimene Malawi ambiri timayembekezera osakhala kuti misonkho ya Malawi izingopita m'mathumba mwa anthu ochepa. Ndipo thupi la yemwe anali katswiri omwetsa zigoli mu timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames Esau Kanyenda aliyika m'manda masanano mdziko la United Kingdom. Kanyenda anamwalira pa 2 December chaka chatha atadwala nthenda ya kansa. Bungwe loyang'anira osewera akale a mpira wa miyendo la Football Legends Association lakonza mwambo pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe kuti anthu akaonere pakanema mwambo onse. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane na inso mitu yake. President Mutharika wapempha nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo kuti ithandize pokweza ntchito zachuma. Bungwe loyendetsa chisankho ladandaula ndi chiwerengero cha anthu omwe akulembetsa mukaundula wa voti pa chisankho chomwe bungweli lichititse m'madera ena mdziko muno. Ndipo thupi la katswiri wakale wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames Esau Kanyenda aliyika m'manda ku UK lero. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani tsiku labwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kuletu makolo ena amene tili ndi chisimu cholowera mabanja anathu. Halo, komano kumene kuja uli bwino? Halo, koma mwakuti zimene zozo ngati anaja asakukhala bwinobwino kholo ukhoza kulowerera mofuna kungowayanjanitsa. Nanga ndikumana mwana wanga amene akuonekera pochoka pa nyumba panga analonenepa kumene kuja kwa waonda. Ndene ndikasekerere zimenezi. Ine sindingasekerere. Kumakhala kupusitsa ana. Mwana ngati wapita banja wasankha chisankho ndekuti wakula. Ndiyo sagwira chifukwa chakuti banja ndi anthu awiri. Wachitatu kumakhala osokoneza. Bwana osamalelera pa chinena. Timatero kwathu osamalelera pa chilolo. Boma la Zomba. Boma la Zomba limapezeka mchigawo chakummawa kwa dziko lino la Malawi. Mbomali muli anthu pafupifupi 900,000 ndipo lili ndi mtunda okwanira 2,363